Tere taas! Mina olen Meelis Tartu, Vivakolori värvi ekspert. Ruumi värvimist alustatakse laest. Laed on peaaegu kogu ulatuses näha. Ka akendest langeb lagedele väga palju valgust ning kui seal on triibud, laigud või defektid, siis on need kõik näha. Seekord käime üle põhimõtted, kuidas värvida lage nii, et tulemus oleks ilus ja ühtlane. Kõigepealt töövahenditest. Lae värvimiseks on kõige parem kasutada pikakarvalist hea mahutavusega rulli. Rulli karva pikkus võiks olla umbes 22 mm. Selline rull imab endasse palju värvi ja jätab pinnale kandes õige paksusega värvikihi, millel on õige struktuur. Lae äärte ehk sisenurkade tegemiseks tasub kasutada väiksemat 10 cm ning lae põhipinna värvimiseks laia 25 cm laiust rulli. Kindlasti tasub kasutada pikendusvart ning kaitseprille värvitilkade silmasattumise vältimiseks. Kui lagi on pahteldatud ja lihvitud, siis edasine töökäik on järgmine. Esiteks, kanna pinnale üks kiht kruntvärvi ning seejärel kaks kihti pinnavärvi. Laevärvid on üldjuhul täismatid ning valged. Täismatilt pinnalt paistab vähem välja eksimusi. See parandab akustikat ja on silmale ilusam vaadata. Valge on värvidest eelistatud, sest hele lagi tundub kõrgem ning annab ruumile avarust juurde. Samuti peegeldab hele pind valgust paremini, mis tõttu ruum tundub valgem. Lae värve saab loomulikult ka toonida, aga seda tee ainult juhul, kui sa oled tulemuses kindel või tegemist on disainlaega. Enne värvi kasutama asumist tuleb see põhjalikult läbi segada, et sideained ning pigmendid oleksid ühtlaselt segamine. Seejärel vala värv värvi vanni. Sealt on seda oluliselt mugavam võtta kui otse potist. Lae värvimist alusta nurkadest väikese rulliga. Sellega on mugavam töötada ning kuna väikese rulli otstes on karvad, saab sellega nurgad paremini kaetud. Nurkadest alla värvi umbes rulli laiuselt osaliselt lae värviga ka seinad. Lagesid on parim värvida valguse langemise suunas. Ehk siis pikki aknast tulevad valgust. Tihti lugu on aknad mitmes seinas. Sellisel juhul peab arvesse võtma ka ruumi geomeetriat. Alati on mugavam värvida lühemad sirged, ehk ristkülikulise ruumi puhul risti ruumiga, kuna sel juhul ei jõua värv poole peal ära kuivada. Kui neid reegleid otseselt täita ei saa, siis peab lihtsalt ise tunnetama, kuidas tulemused parem. Kõige parema tulemuse saab, kui esmalt kanda värv pinnale umbes kahe rullilaiuse jagu kogu lae pikkuses. Seejärel rulli pind üle, ehk tasanda ühes suunas. Siis korda seda kõike veel kord algusest. Oluline on hoida märga serva. Kui tasandamise peale kulub liiga palju aega, võib juhtuda, et värv kuivab ära ning lagi jääb triibuline. Lae värvimise juures ongi suurimaks ohuks, et lagi jääb triibuline. Seetõttu on oluline värvida lagi korraga ühes etapis. Kui ikkagi jääb mõni koht, mis häirib, siis ei ole mõtet seda kohta üle värvida, sest parandus jääb veel rohkem näha. Kui aja jooksul tekivad lae nurkadesse praod, siis võib nurka tõmmata uue akrüüli ning ainult need kohad üle tupsutada. Kui võimalik, kasuta sama lae värvi. Vaatage meie teisi värvimisvideosid ning uuri Vivakolori veebist huvitavat lisainfot. Eelmise või järgmise video vaatamiseks klikki lingil video ülemises servas. Mina olen Meelis Tartu, aitäh vaatamast!